Apwoyo Rwot. Labongo balo cawa amiti kong mukwongo alegi ni igonyiwa apokapoka i kin Apoli ki Malaya. Kakare, dano ma Acholi lwongo ni Malaya en aye obedo dano ma i lobo Acholi kany ma obedo mego nyo dako ma tiyo ki kome i yo marac pe lingo wange mukene romo miyone ata nongo gire pe culo pire onyo mukene tiyo kwede ma dong cato acata en aye kilwongo ni angadi malaya meno nongo dako laco kiporo ki lee mo ni kilwongo ni apoli ma inongo ni Ka onongo dyel ci nongo rangi kome ca okene obwoyo paric kulu nyo sub county nongo rangi kome tye kany rangi kome tye kuca pien a pe bedo pe moko tam i kom dako acel nyo mon ma myero en eketgi i ot bedo i mar pi kare manok nyo cabit keken nongo okobo woko mano en aye gilwongo ni apoli eno. Ma nyutti apoli obedo Lamiti nyo lacate ma laco ki dong malaya obedo lamiti ata nyo lacate pa dako. Now, ki bene rom aroma ki lok mo wene angadi laloo ni loo tye pi mon keken ka laco nongo tye labwoc pe waromo waco ni laco tye labwoc pe romo waco ni laco tye laloo dako bene pe waco ni tye labwoc dako aye bedo laloo laco bedo labwoc apwoyo kong matek now Tye gin acel ma odonyi i ot moko cik ma nen calo jo ma moko cik meno en MPs gin tye ka mito nywako lok ni kiwek bedo malaya ki apoli gudok gin ma cik me Uganda ye. ma ki leb munu waco ni legalizing prostitution. In ineno ni ki dong kit ma Acholi tye kwede, tam iwaco iye ni ngo? Kakare. Ber. An abigamone ma lukke ki cer me Acholi, pe abigamone pi tekwaro pa rok mukene, gwok nongo ki botgi ngo, nongo pe diyo tekwarogi. Pien ka in iwoto i Uganda, but rok mukene ka tin in inongo tonga dong i nyim oti, in dok icito iyeny megi. Eh? Kaka mukene gitimo ka mano. Ma ka an tin adonyo i oti, nongo dong ot omega. An acomo tong i nyim doggola. In ka ibino inongo tong tye, aa, in dok icito iyeny doggola ma ngo? Ma tong pe iye. Ma nyo dano lene me alena. Dano lene ata. In dako bene dong ka dong ngat mo obino ki tonge myero iye. Iye, myero iye. Ci eno pe i lobo Acholi kakany. Doki Acholi ye miyo jami ma i wi lobo ma bote woko weng. Dok bene miyo me nono. Ento Acholi ma laco ka dong tye ki dako. Kadi ding ca okene iwac ni ibimine mutoka ci ibed ki dakone ca okene pi dakika manok pe obiye. Magi tye ka kany ma dong cwinyi ye balle kwedi labongo iparo kwa in ominne kwa in iwatte kwa in lareme en aye lok me leyo dako. Woro dong dit ka kinyo loyo aloya dok tekwaro pe ye. Oweko ka koni Ot madit me moko cik me Uganda gin tye ka nyamo ni kiye wek bedo macalo malaya onyo apoli obed agonya wek koni kinong mucoro jo mukene waco ni omyero kirweny woko arwenya ni i kit me tekwaro ye wek agony ni Palament giromo kati ki mokagi ento myero gunen majority onyo dwong pa rok wit rok ma i lobo Uganda ka enini giwaco ni ngo. Ka calo i Acholi an awaco woko atir atir ni ye ni obed agonya ka dong kiraa mucoro ki iye mano rwenyo tekwaro eno. Gin ma gamente orem kwede aye ma myero onongo gunyam i palament. En aye ka in dong ikelo dakoni paco dong inyomo, nyom me tekwaroni mo-ni. Ci ngatto mo dok tye ka balo wi dakoni ki i ot. En aye omyero cik mi Uganda orit cik iye aye komed ameda wek keny kobed agonya. Pien an pe aromo ye ni ticce nongo kobed agonya ma dakona a ki i ot pien cik me Uganda ye ci dako kocito i teng gudo onyo kobed agonya me kelo ngatto mo keken i kwone. Onyo lumemba me palament megigi dok kong dok ocit bot co okene wek gubargi kong. Gin nongo neno ni tye Wek nini? lunyodogi oko. Ineno? Gin neno ni ni. Ineno wai? Ci neno ni omyero kiket mucoro iye en aneno ni en obal. Kombeddi ma an aloko ni tye ka timme lapiny apiny mapol ma inongo jo ma gicatte nongo gipango ot mo ni ci dong inongo ni gamente ma piny, local government ma piny dong tye ka rayo ngo? Mucoro bene lapiny apiny tye ka timme. Aneno mapol. Pe amito alwong nying district aye. Ineno wai? Ci kela ka wacone ni omyero kiket kigeng. Kiket kigeng aye ni ka kinongi in dano ma onongo myero ibed doko macalo dako, imoko tammi me cito i dye gudo ka timo tic macalo kumeno, omyero kiket wel mwaka ma myero in ibed kwede iye aye. Pe ni kiwek dong obed agonya, nyari ka diki catte, wan ducu lunyodo, in iwinyo nining ka diki dong dano dong pe dong nyomme? Pien konye ngo ka an atamo ni kadi ka anyomo dako, cik ye pud ki dako me cito ka ngo? Ka catte. Tekwarona pe ye, an pe aye. Kadi ka kibiketo cik ni ma dong dako ma tye i ot myero pe ocatte, weng nongo pud pe donyo. Weng nongo pe donyo. Pien ni nongo oyabo doggola me gin bene ilwite Kikome. kicito ka ngo? Kitemo gwero ciling nyo? Ogonyo tyen lok me nyom moko. Macalo pen cik me Uganda gonyo nyom ni ngo? Cik ango ma gwoko nyom? Cik ko mono tye? Ka tye, ci cik moni ma kitye ka nyamo ni cung ka kwene? Ma nyutti position nyo ka cungo ka cik odong pe tye. Pien amito awac ki lunenwa ni ka cik ko kiweko okatti, ci tye rok mukene nyo wi cere mukene makato i lobo Acholi kany. Kot moni ma kilwongo ni palapanga-ni, gamente obilwenyo kwede naka ca okene gin dok obikatti ki neno mukene i kom cik keno dong. Pi kot palapanga. Pi kot palapanga. Dano gubinek ki rwom mapatpat dok to alip obibedo mapol atikatika. Pien ni an awaco ni, Won gang ma i lobo Acholi romo mini tye me akul loko weng. Ento pe oye ni gudako. Pe ye ni gudako. Ineno wai? Bene ka itye ka yelo nyare, mogo pe neno i yo arac tutwal ka nyako-nu pe tidi. Ento ka itye temo dakone aye ci nge ni kwoni mogo dong myero ogiko. Ci oweko an aneno ni turo tekwaro tutwal kadi bed ni gin nyamo ento bene kare mo tubo poto i wi lagweto. Gin kong guye guwot woko i constituency ducu guduggi MPs ducu paco i cergi wek gin obin openy tam pa ngo pa lwak. An aneno ni pol kare ka kiduggo MPs ni gubi openy tam pa lwak, MPs pe penyo tam pa lwak. Gamente kunong yo me timo independent survey gi aye ma bene gin nongo myero gubed honest me gamo dwon lwak democratically. Guwok ki bot wodi. En eno eno ni aye yo maber loyo. Guwok ki bot wodi. Ci dong bene lagamme gin dong myero lagamme dong ngene angeya ni pe olara. Apwoyo matek kong Rwot. Ber.